Pamiarsa, Pemprov Bali miwah kabupaten kota ring Bali nugesang antuk nyokong kawéntenan Undang-Undang Cipta Kerja sané kakukuhang olih DPR RI taler pemerintah daweg 5 Oktober lintang. Kahanan inucap kadasarin antuk substansi undang-undang risampuné sumeken kaplajahin taler kaselehin, banget mawiguna majeng para pamikarya, buruh, para pelaku usaha miwah UMKM. Gubernur Bali Wayan Koster nguningayang pemerintah Provinsi Bali miwah kabupaten kota ring Bali ngangken pisan yéning Presiden RI madué pikayunan sané becik. Satios pinaka Presiden taler meled nglaksanayang reformasi malarapan terobosan hukum sané mapaiketan ring pangripta lapangan kerja anyar, perlindungan miwah kasukertan para pamikarya buruh, penyederhanaan birokrasi miwah dangan investasi, taler pemberdayaan saha perlindungan UMKM miwah perkoperasian ngarepin persaingan global. Makatah isu minakadi upah pesangon kaicalang, UMP kaicalang, cuti kahapus, PHK kamargiang sepihak, jaminan sosial miwah kasukertan pamikarya pacang ical, taler ngawigunayang tenaga kerja asing antuk bebas. Samian isu punika nénten patut. Manut Koster, Undang-Undang Cipta Kerja matetujon ngripta lapangan kerja majeng krama Indonesia ring sajebag wewidangan NKRI. Undang-undang puniki nyederhanayang 79 undang-undang, 944 pasal sajeroning 11 klaster pembahasan sané nglingkupin penyederhanaan perizinan, persyaratan investasi, ketenagakerjaan, kemudahan pemberdayaan miwah perlindungan UMKM, kemudahan berusaha, dukungan riset miwah inovasi, administrasi pemerintahan, pengenaan sanksi, pengadaan lahan, investasi miwah proyek pemerintah, saha wewidangan ekonomi. Koster ngwewehin Undang-Undang Cipta Kerja taler nyokong panincapan investasi sané prasida ngripta lapangan kerja majeng para pencari kerja, taler nincapang kasukertan para pamikarya. Satios punika, Omnibus Law taler mungkah lapangan kerja sané akéh majeng krama Indonesia ring sajebag jagat NKRI, antuk ngawigunayang bonus demografi sané kaduénang. Majeng krama Indonesia ring sajebag jagat NKRI antuk ngawigunayang bonus demografi sané kaduénang, mawinan prasida medal saking negara antuk penghasilan menengah, middle income trap. Koster ngwewehin pikayunan mapaiketan ring pamargin Undang-Undang Cipta Kerja kantun prasida kawedar majeng pemerintah daerah, pemerintah miwah DPR RI sajeroning nyusun rancangan peraturan pemerintah miwah peraturan presiden. Paiketannyané nguduhang majeng krama, pamikarya wiadin buruh, mahasiswa miwah pelajar, mangda nénten percaya ring gatra-gatra hoax ring media sosial miwah nénten mawali ngamargiang aksi demonstrasi anarki sané ngawi pocol, napi malih ring kahanan pandemi COVID-19 kadi mangkin. Bali Post nguningayang.